Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг чиныгдоны цыппӕрӕм филиал та абон суазӕг кодта горӕты дыууын фыццӕгӕм скъолайы фыццагкъласонты. Кусджытӕ сын бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ, радзырдтой сын нырыккон аргъау. Ӕппӕрццаг хъайтары хуызы дзы ӕвдыст ӕрцыд интернет. Ахӕм фембӕлдтытӕ чысыл кӕсджытимӕ аразынц ӕппынӕдзух. Ахуыр сӕ кӕнынц, раст куыд хъӕуы пайда кӕнын фондтӕй. Уыимӕ ма сын равдисынц библиотекӕйы фондтӕ сӕхӕдӕг дӕр. Акцийы сӕйраг нысан у сывӕллонӕн равдисын чиныг планшетӕй цымыдисагдӕр кӕй у, уый. Сывӕллӕттӕм ма бацӕттӕ кодтой конкурс дӕр. Хӕслӕвӕрдтӕм гӕсгӕ сӕ хъуыд базонын аргъӕутты хъайтарты. Алы аз мах библиотекӕ уыцы акци кӕны, уый тыххӕй, цӕмӕй сывӕллӕттӕ цӕуын райдайой библиотекӕмӕ, цӕмӕй кӕсын райдайой, цӕмӕй цыдӕриддӕр сӕ зӕрдӕйы агуры мах библиотекӕйы, уый ссарой, цӕмӕй сын ӕнцондӕр уа, куы ахуыр кӕной, уӕд. Ныры рӕстӕджы сывӕллӕттӕ бирӕ бадынц телефонты, планшетты ӕмӕ сӕ цӕмӕй мах гыццыл иннӕрдӕм фӕзилӕм, ууыл архайӕм.